Tini nasing ma to SAIKWCHANG nasing itongo. Thanai January 31st to bo mega Mr. Northeast to compete khaina thangmani so a jaga wo 74 contestant tong thani o bo khorok sa chini tripura ni winner ngai phayo so chang bono lamsona bo tini or phaido belaki khatung o tamni ganke abo just ani bagiya family ni bagi boya whole tripura bagi belaki proud women chini tripura sani bagi bo belaki tong thok mani klayo tamni ganke tabo kubang ma platform bo chini charai rok thangani jora mano tei thangi bo chang tamni nani buibe compete khai jitu finally a potential bo tong taw chin charai rok thani to abo no khange belai khatung nini nang to production sala gitu nin to gitu te ko bo to sala sikla modeling ko boro no ro le bo ko won to bo hangi ro mai de mano ro SAIKWCHANG no to tabung simi sinia actually bo competition thangu ni to sinia agin simi sini o bo agio bo sinijak o jaga o chini tripura o bo jefro charai fro aboni class 12 bogong na time o ge ulo to bo Guwahati o thangai bini graduation o pai phaidro ge aboni ulo no competition thangmani te ani logi to kubang ma charai rong tongo bo khorok sa jaga o so jesuk mansak chai tongai borong support khaina ni tai te bo kaham kaham jaga o platform thangai manu ganga jaga bo chubane Oh, acha balai no sini media friends lo chung hambaya paro sini chungol jaga phaimani main region guys sini ang parang klayo sini je recently notice ni the Mr. Notice ni je mega contest to the winner sini SAIKWCHANG abo tini final landing already ka tung balai no khatung khaja khai mono welcome ya phanan bagoi bini ma baba phaijak awangani mama klayo gang kha bini kumai kotor klayo bin bai song phaijak jotono phaijak mami song phaijak wono song ko welcome khlainai tung belai na tong thokjak belai hambai media ro ani busala kusu SAIKWCHANG DEBBARMA bo tini notice ni ko ngai thangai mega master tini first tung phaiga belai bana hambai jangna bo song bini aro bini ani lagi song tai ani busla okra Avinash DEBBARMA tai bini kumui kotor tai bini bai kotor tai bini bai chikon song jotono changro phaijak balai song lamsago tabo chini tibran borok maino ani busla jemon agok ma hai borok bo bhobishot maino agok to tibrani bagai sunam khlaidong যারা চিনি তীব্রাসানা নি দরকার তঙ্গ যেমন মণিপুর অনেক আগোগী তঙ্গ যে কোনো জায়গায় খেলাধুলা বা বিভিন্ন প্রোগ্রাম মাইন তীব্রান বড় যাতে মাই আগোগী তং আখাই হিনি সাই না মিডিয়া রং হামবাই জানাবো ও আং তো বেলাইনা হামজাকা সাজাকা যেহেতু অমন কদাল হাই মানো তঙ্গ তিনি 14তম নি মধ্যে অমা আনি চরাই ফার্স্ট নয় আং খুশি খাতি ব্রানি নয় কারণ খা hai ngene tongo hai pano ani busang ma bang belai ang khusi ke anando bo jaga wo bo chigi memen jaga bo Guwahati Mr. Mega Northeast bo Guwahati bo agi ro tam khe agi to bo poli tongo bo inko Guwahati no poli tongo university bo semo political science honors kai graduate ka 2025 on pai oh bosang ro to wan sugo bo bini jemon taw je bini body fitness tongo mai jodi bo thik tong hakai bini body na bini shori charcha jodi bo narotan hakai niche international level bo thangoi aguano omo chaitonai tai bo agung nai asa khlayo te abo god ni isha hai saina ani kokson hai saina ani paikha jotor hambai media rona thank you wa bukha to ka bo ni sajala uine ngi hemini bo he bukha wan to sini bo the narangna je media phainer na jotono na hambai tini aro kok sanan jora man ma bagoi an sajala obokhai kusu obokhai okara ingke botini aro notice ni mega notice notice bong thaima bagoi belai no toklai thaima bagoi belai no bakhatong soksa buma ngi tam sok ang buma ngoi bote kuchugo kaphum ne wanchugo
Beskan salote tongku bo competition bo keplaim thong tai chini tripurani je tongnai rongno jotono no chuba mungri thong bono sahos ri thong hnai ang wanchugo borongno kobo gota sinangni je sikla rongno borok bo chesta khainai thong amtui modeling go nogo haina atu tongmansila oro chesta khainai khebo ungya diba obono kokotaro tang